lagi sedang dalam kondisi akutnya itu dia bisa diiringi juga dengan demam. Jadi seperti infeksi-infeksi paru lainnya, ada demam dulu, batuknya makin bertambah, dahaknya makin bertambah banyak volumenya, bertambah banyak jumlah cairannya. Halo sahabat Hermina, kembali lagi di channel Hermina Hospital bersama saya Apoteker Rizky Fajar, masih di Observasi. Obrolan seru varian edukasi. Kali ini kita akan membahas sebuah tema yang mungkin kalian sudah tunggu di rumah, yaitu sering sesak dan batuk, waspada PPOK. Kali ini kita sudah kedatangan seorang narasumber yang mungkin kalian sudah tunggu-tunggu di rumah. Siapa lagi kalau bukan Dr. Faisal, spesialis paru. Halo dokter. Ya, halo. Apa kabar dok? Baik. Iya. Baik dok, pertanyaan dari sobat-sobat Hermina di rumah nih dok. Sebenarnya apa sih PPOK itu dok? Terus kemudian gejala awalnya itu apa supaya kita bisa lebih dini mengetahui apa itu PPOK seperti itu. Baik, terima kasih. Jadi perkenalkan saya Dr. Faisal, spesialis paru di Rumah Sakit Hermina Podomoro. Jadi siang hari ini untuk acara ini kita akan membawakan mengenai masalah PPOK. Sesuai dengan pertanyaan yang tadi, apakah itu PPOK? Jadi secara mudahnya PPOK ini kalau dari singkatannya adalah penyakit paru obstruktif kronik. Jadi penyakit paru yang disebabkan oleh obstruksi itu artinya ada hambatan atau perlambatan jalannya udara, jalannya oksigen, aliran oksigen di saluran napas kita. Nah, dan bersifat kronik, artinya bersifat sesuatu yang sudah berjalan lama, tidak akut. Dia bersifat seperti progresif, jadi sesaknya akan bertambah memberat dari tahun ke tahun. Misalnya untuk tahun kemarin, tahun 2023, pasiennya masih sanggup untuk jalan kaki 100 meter, jalan kaki ke depan rumah, keliling rumah. Nah, tahun ini sesaknya makin memberat sehingga dia sudah tidak sanggup lagi untuk jalan kaki keliling rumah atau lebih dari 100 meter. Dia harus berhenti dulu sebentar, menarik napas, istirahat sebentar, dan baru melanjutkan lagi. Nah, jadi bersifat progresif sesaknya ini. Seperti itu. Oh iya. Oh berarti gejalanya itu batuk yang sesak ya dok? Iya, betul. Diiringi juga dengan batuk. Biasanya sih pasien akan bilang, saya akan sesak kalau saya batuk-batuk. Nah, gitu. Jadi pertama memang betul batuk-batuk dulu, batuk dia sesak. Ada gejala lainnya nggak dok selain batuk dan sesak? Ada, kalau dia sedang dalam kondisi akutnya itu dia bisa diiringi juga dengan demam. Jadi seperti infeksi-infeksi paru lainnya, ada demam dulu, batuknya makin bertambah, dahaknya makin bertambah banyak volumenya, bertambah banyak jumlah cairannya, bertambah banyak kekentalannya, jadi lebih kental lagi, sehingga itu akan menyulitkan bagi pasien mengeluarkan dahaknya. Dan kalau dahaknya yang kental itu ada di dalam saluran napasnya, dia akan sulit keluar, dan itu otomatis akan menghambat juga aliran udara yang akan keluar masuk dari saluran pernapasannya. Jadi akan membuat pasien menjadi sesak. Oh gitu dok, baik dok. Kemudian siapa saja sih yang berisiko terkena PPOK dok? Atau hanya orang yang sering perokok saja gitu dok? Ya, jadi orang-orang yang berisiko PPOK. Kalau dulu zaman saya masih dulu bersekolah, sekolah spesialis paru, jadi PPOK itu biasa disebut male over 40. Nah, laki-laki di atas 40 tahun. Karena kenapa sih laki-laki dicurigai PPOK ini disebabkan oleh karena kebiasaan atau pola hidup yang tidak baik, seperti misalnya merokok. Nah, karena komposisi laki-laki lebih banyak yang merokok dibandingkan perempuan, jadi otomatis sering ada pada pasien-pasien laki-laki. Dan over 40 artinya mulai terlihat di atas umur 40 tahun. Nah, itu mulai terlihat kondisi gejala-gejala seperti tadi, sesak, batuk-batuknya. Tapi sekarang paradigma itu sudah berubah semua, karena
ternyata tidak laki-laki, perempuan juga banyak yang sudah mulai merokok. Kemudian di samping asap rokok ada polusi-polusi udara, ya, asap kendaraan di lingkungan, polusi-polusi dari pabrik, asap pabrik segala macam, itu bisa membuat memicu terjadinya PPOK. Ditambah lagi sejak usia muda kebiasaan merokok ini juga makin muda usianya sudah dimulai gitu ya, sudah mulai merokok karena akses untuk mendapatkan rokok-rokok ini lebih gampang dan lebih mudah gitu ya, beda dengan dulu. Zaman saya masih kecil itu masih ada orang berjualan rokok yang masih menegur anak kecil kalau beli rokok. Betul. Nah, kalau sekarang nggak ada. Iya, lebih beli bebas ya, aja. Dok, ya. Iya, betul. Bagaimana cara mencegah PPOK itu, Dok? Apa hanya dengan kita menghindari rokok saja atau bagaimana? Iya. Tentu PPOK ini di samping kita menghindari pencetus utamanya yaitu asap rokok, kita hindari juga dengan pencetus-pencetus lain. Misalnya dia akan mudah juga dengan asap-asap dari lingkungan dengan polusi udara segala macam. Artinya kalau kita keluar rumah biasakan kita, apalagi yang memakai kendaraan roda 2 ya, itu langsung kita berpaparan terpajan dengan asap-asap polusi udara, asap knalpot. Nah, kita biasakan memakai masker. Istilahnya kita sudah mengurangi, sudah ada barrier antara kita dengan udara luar yang kurang bersih. Dan yang kedua, pola hidup juga. Nah, jadi saluran pernapasan kita ini ada masa-masanya kapan dia mencapai puncaknya. Saat bagus-bagusnya itu saluran pernapasan kita, nanti dia akan ada mulai menurut grafik menurunnya. Nah, itu terbukti pada atlet-atlet biasanya ya. Atlet-atlet umur 20-an, 20, 30 itu lagi puncak-puncaknya. Setelah itu dia akan menurun karena kemampuan bernapasnya sudah mulai berkurang. Nah, sudah gitu atlet yang sudah sukses kebanyakan ya, jadi sudah mulai lagi pola hidupnya sudah berubah, sering begadang, ya mungkin ada yang sebagian merokok. Nah, itu jadi sering terjadi seperti itu. Nah, jadi pada manusia juga, orang biasa juga terjadi seperti itu. Saat dari awal makin meningkat kemampuan parunya, fungsi parunya, nanti pada sampai suatu titik dia sudah di titik puncak, dia akan menurun. Nah, sekarang tinggal bagaimana kita membuat titik puncaknya kita ini agak memanjang, jangan buru-buru di umur 20-30 gitu ya, kalau bisa di atas 40. Betul. Nah, artinya kita dari umur muda kita sudah biasakan pola hidup yang baik, jauhi merokok, atau bagi orang yang sudah merokok di rumah, misalnya nih orang tuanya sebagai orang tua, bapaknya sudah merokok, dia ingin tapi anaknya tetap sehat dan dia jangan merokok di rumah. Gitu. Kalau dia tidak sanggup untuk berhenti merokok, supaya anak-anaknya tidak terpajan dengan asap rokok tadi sejak awal, sejak balita udah kena asap rokok, ya udah bisa dibayangkan tuanya nanti besarnya seperti apa. Nah, terus olahraga sudah bagus, dilatih segala macam, sehingga pola hidup yang bagus, tidur yang cukup, tidak ada terkena asap-asap rokok segala macam, itu diharapkan dapat membuat fungsi parunya bertahan lebih lama, sehingga otomatis nanti kalau dibandingkan dengan orang yang perokok di umur 60 tahun, dia masih sehat-sehat aja, masih sanggup olahraga, masih sanggup naik sepeda. Kan banyak ya kita ketemu ya lansia-lansia tapi 60 masih asik sepedaan, betul, masih bisa main sepeda segala macam. Nah, ada yang 60 sudah sebentar-bentar jalannya berhenti, ngapa-ngapa. Nah, seperti tadi. Oh iya, baik, siap Dok. Kalau misalkan kita sudah terkena PPOK nih Dok, kita harus bagaimana Dok? Atau PPOK itu sebenarnya bisa sembuh atau tidak sih? Nah, jadi PPOK ini agak khas ya. Untuk PPOK ini kadang-kadang suka kita bersinggungan dengan asma. Itu mirip-mirip ya, sama-sama gejala yang dirasakan adalah batuk dan sesak. Nah, cuma pada asma ini ada periode-periode tertentu. Misalnya karena asma ini disebabkan oleh alergi, tentu
ada masa-masa kalau dia terkena alergi. Nah, alerginya bisa dari makanan atau dari udara yang dingin. Nah, intinya bisa keluar saat-saat udara dingin di malam hari segala macam. Nah, tapi kalau PPOK tidak ada waktu, tidak apa jam berapapun, kapanpun dia bisa timbul. Nah, jadi dia tidak dapat diperbaiki lagi saluran napas yang sudah rusak akibat asap rokok tadi. Tentu otomatis dia harus bergantung dengan obat-obatan. Nah, ada obat-obat tertentu, terutama obat-obat yang dihirup, dihisap oleh pasien, yang akan bekerja di saluran pernapasannya, sehingga nanti saluran pernapasan akan lebih terbuka, lebih membuka lebar, sehingga aliran udara yang jalan keluar masuknya lebih lancar, sehingga pasien juga dapat menjalani kehidupan dengan baik, tidak sesak. Oh, siap. Berarti sebenarnya kalau PPOK itu bisa sembuh ya, Dok ya? Sebenarnya tidak bisa disembuhkan, tapi kita kontrol. Nah, artinya kita sudah sampai derajat terkena PPOK yang sudah derajat sekian, jangan sampai kita meningkat lagi derajatnya. Tambah parah lagi gitu ya? Betul, jangan sampai kita Baik. tambah parah. Tambah parahnya itu adalah makin sering kambuh, makin sering kita datang ke rumah sakit untuk kontrol, atau makin sering datang ke IGD karena kita tiba-tiba dapat serangan napas, sesak napasnya. Nah, jadi itu kita menjaga supaya kita tidak terkena itu. Nah, yang sudah terjadi ya sudah sampai level sini aja kita jaga dengan tambahan obat-obat tadi supaya levelnya tidak naik. Berarti bisa ditahan tapi nggak bisa diturunkan nggak lagi. bisa lagi gitu. Siap. Oke, kalau dulu kan kita mengenal COVID-19 ya, Dok ya. Jadi kalau dulu tuh batuk kita bisa membandingkannya seperti apa, Dok? Misalkan batuk sesak karena COVID atau batuk sesak karena PPOK tuh ada bedanya nggak sih, Dok? Kalau batuk sesak karena COVID itu kan artinya ada suatu infeksi ya. Infeksinya di situ lebih berperan. Walaupun pada PPOK juga ada infeksinya, tapi pada COVID ini misalnya infeksinya lebih berperan, tentu yang dilihat adalah dari jenis mohon maaf dahaknya ya. Oh, iya. Nah, jadi sama-sama berdahak juga. Kalau PPOK sudah makin lanjut tingkat keparahannya, PPOK-nya tentu akan menghasilkan dahak juga lebih banyak, dan kadang-kadang lebih kental juga, lebih banyak dan lebih kental. Tetapi pada yang infeksi atau COVID ini, dari awal dia sudah langsung kental, sudah langsung lebih banyak dahaknya, lebih kental dahaknya, karena dia lebih banyak mengandung sisa-sisa dari virus-virus tadi. Nah, gitu ya. Jadi bedanya di situ, dan ditambah lagi dia ada dominan dengan ada demamnya, segala macam tanda-tanda suatu perlawanan dari tubuh karena masuknya benda asing seperti virus. Jadi badan kita juga punya sistem pertahanan seperti tadi. Ada benda asing, virus atau kuman yang masuk, kita langsung melawan dengan terjadi demam, terjadi batuk. Nah, itu lebih dominan ke arah situ. Kalau pada PPOK tentu dia kan sesak dan batuk biasa, tapi dia tidak ada demam. Jarang lah. Ya, ada demam, cuma nanti setelah berapa hari menjalani sesaknya itu, karena kondisinya menurun terus, barulah masuk infeksi oportunis. Nah, dia ngelihat-lihat nih kuman nih, wah ini hostnya atau badan kita nih sedang lagi drop. Nah, disitulah dia masuk. Ya, tambahan virus-virus lain ya. Iya, betul. Baik, untuk pertanyaan terakhir nih, Dok. Adakah pesan khusus ke sahabat-sahabat Hermina di rumah, Dok? PPOK ini sebenarnya adalah salah satunya adalah penyakit yang bisa kita hindari. Dihindari maksudnya kita bisa berperan untuk tidak mendapatkan asap-asap ini, karena asap-asap inilah yang akan membuat jadi penyakit. Beda dengan misalnya sakit yang lain, kita nggak tahu karena kita terhirup udara yang kurang bagus atau gimana, kita bisa terkena sakitnya. Tapi kalau PPOK ini dari asap rokok itu sebenarnya bisa kita hindari. Artinya perilaku hidup kita harus bagus, harus bersih, sehat, tidur yang cukup, olahraga yang cukup di pagi hari, di saat udara masih bersih, terkena sinar matahari, kita olahraga ringan, dan itu sudah dibiasakan sejak kecil, sehingga badan kita juga sudah mulai terbentuk sel-sel tubuh yang bagus, saluran pernapasan kita juga bagus, begitu. Kalau kita bisa melihat misalnya seperti atlet-atlet, nah coba kalau
Sobat Hermina ini tahu, misalnya Ronaldo itu CR7. Nah, itu umur berapa? Iya, betul. Dia larinya masih kuat, masih segala macam. Itu kalau dilihat pola latihan dia setiap hari dia selalu latihan sekian jam ini. Nah, itu sudah dari muda dilakukan. Nah, artinya wajar dia masih sehat sampai sekarang. Jadi itu dia pola hidup yang harus kita rubah. Baik, terima kasih dokter atas edukasi yang sangat bermanfaat ya dok ya. Berarti untuk PPOK ini terkait besar banget tentang lifestyle ya dok, atau gaya hidup ya dok. Betul. Jadi lebih banyak berolahraga sejak dini itu lebih kita terhindar dari PPOK ya dok, seperti itu. Baik, itu saja dari kami. Terima kasih atas perhatiannya. Sekarang kan Sobat Hermina sudah tahu ya apa itu PPOK dan bagaimana cara mengatasinya. Apabila Sobat Hermina mengalami sesak atau batuk seperti yang kita sudah bicarakan dari di awal, jangan lupa untuk berkunjung ke Rumah Sakit Hermina Podomoro atau Rumah Sakit Hermina dekat di rumah kalian. Akhir kata, saya sudahi dulu untuk podcast hari ini. Sampai jumpa.